Ntawm no mus yog ib zaj tso daj tso luag, tus sau zaj no yog nyob rau hauv Zoov Tswv Zov Yaj Thaib teb, nws sau hais tias sawv daws tab tom ua tsev txog tog, ib co nce mus nyob saum ru tsev npaj sam qhua tsev, ib co nyob rau hauv pem teb cev qhab tse thiab cev toob xib mus rau saud. Yawg Hmoob Ntsuab saum saum ru tsev txawm hais tias, Yawg, cev qhab tse tuaj saib. Ces muaj ib tug txawm cev tau ib tug qhab tse mus, tiam sis tus qhab tse ntawd luv lawm, ntev tsis txaus ces yawg Hmoob Dawb ntawd txawm qw hais tias, Npawg, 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 luv lawm, luv lawm, tsis tau. Tam sim ntawd yawg Hmoob Ntsuab txawm xav hais tias, A, ua cas yawg pheej qw tas luv lawm luv lawm ua ne, ntshe yog tus txham tas kuv nyob nua luv lawm pob, yog luv lawm tag mas kawg qhla xwb lauj, yog tsis qhla mas ntshe ib pag poob huv ntshe yuav sab xwb. Yawg Hmoob Ntsuab txawm tso cev dhia puag saum ru tsev los poob rau poog rau hauv pem teb, ua rau sawv daws ceeb tag. Yawg Hmoob Ntsuab txhais tes txhauj lawm, maj mam sawv tau los rub rub tes, yawg Hmoob Ntsuab thiaj hais tias, Npawg, npawg, koj hais tias luv no kuv txhaj qhla, koj sim has kuv seb yog luv qhuv twg os. Yawg Hmoob Dawb thiaj hais tias, Npawg, tsis yog lov na, tau kuv hais li ntawd mas koj sim saib mas, luv lawm tsis txaus ne. Yawg Hmoob Ntsuab yws yws tias, Neeg qee tshis tuab lus tsis has tas, tuab lus luv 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 luv, luag xav tas ntshe tus txham tas kws nyob luv luag thiaj li qhla, saum ub luag tseem sab tag npaum, moog tsev lawm nawb, tsis nrug mej ua tsev lawm nawb.